Qujanaq. Ullumikkut marlunngornermi KNR TV-kkut inersimasut nunatsinni assammik arsarlutik unammersuarnerini malinnaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Siulliullutik ullumi unammissapput arnani Norsaq HC Aasianniit aamma Nagdlunguaq N-48 Ilulissaniit. Nagdlunguakkormiut aakakku aallarteqqaartussaapput, qorsunnik kiateqarput. Norsaq HC-rmiut tungujortunik kiateqarlutik. Finni, immaqa illit arsartussaat ilisaritilaartuugukkit. Ja, aakkua Norsaq HC-mi arsartuupput nummer 1, Rita Olsen, nummer 2, Mona Lisa Rafaelsen, nummer 4, Lukiba Danielsen, nummer 7, Christine Brandt, nummer 8, Irene Petrussen, nummer 9, Camilla Fleischer, nummer 10, Arnannguaq Egede, nummer 11, Anne Geisler Huch, nummer 12, Miranda Brynow, nummer 13, Guluk Petersen, nummer 14, Henriette Møller Hansen, nummer 17, Rosa Christiansen, kiisalu nummer 23, Juanita Fleischer. Sungiusaasorivaallu Arnannguaq Egede ikiortigalugu Mamarut Amassen. Taava Nagdlunguami uku arsartuupput: Paninnguaq Berthelsen nummer 1-iuvoq, nummer 2, Nunu Lyberth Rosing, nummer 4, René Beyer, nummer 5, Mina Mathiassen, nummer 6, Anja Christiansen, nummer 8, Emilie Sponhede, nummer 9, Nivi Olsen, nummer 10, Paninnguaq G. Thorleifsen, nummer 11, Bertha Ingemann, nummer 12, Mia Pilemann, nummer 13, Louise Berthelsen, nummer 16, Maren Jensen, nummer 91, Marianne Stefani, aammalu nummer 98, Arnarissoq Møller. Sungiusaasorivaallu Lars Møller ikiortigalugit Mette Jørgensen aamma Borna Olsen. Tassa aatsaat unamminermut uani isertitseqqaarpoq nummer 11, Gertaaraq Ingemann. Tassa taanna Nagdlunguup arsartuini malinnaateqangaatsiartussaassasoq ilimanarpoq. Gertaaraq. Suu, siornatigut SAK-mi arsaq ataasarnikuuvoq ukiorpaalunni aamma. Uku unammissat pissangat. Gertaaraq eqqumaffigineqanngikkunik tassa isaatitsingaartiarnissaa ilimanarsinnaassaaq. Silataaniillu pikkorittorujussuugami aamma Gertaaraq. Arsariaasimik arsarnermut paasinnittaaseqarluarluni. Taamaalillutik minutsit marluk ingerlareersut Nagdlunguaq marloriarluni siuarpoq. Norsaq HC ataasereerlutik kinguaqqasut. Ukua soorlu Norsaq HC peqataavallaarnikuunngitsut GM-imi ukiuni kingullerni inersimasuni. Soorlumi inersimasuni aatsaat takuuk arnani. Kannanermut 13-i salloqitta. Ai. Inuusuttuararpasipput Norsaq HC-rmiut immaqa G8-tut, Aasiammiuinnarpasinngillat. Tassa aamma ukua unamminerit siulliuvoq, ukioq manna pissartanngorniunnermi aamma immaqa minutsit siulliit imminnut nassaariniartarlutik atussavaat holdit tamarmik. Ilimanarpoq. Soorlu tassa aamma angutini unammissat taamaapput. Ikast Norsaq HC-mut. Qularnanngitsumik aamma ukua unammissat tamarmik illoqarfigisamini maanitullu Nuummitullu periarfissaqangaartarsimanavianngillat unammisaqattaarnissaminnut. Straffe Norsaq HC-mut. Feltip iluani assersuisoqarsimammat nummer 17, Norsaq HC-mi Rosa Christiansen isertitsivoq. Nagdlunguarlu ingerlaannaq aallartipput. Norsaq HC marloriartitsivoq isertitsisuuvoq. Isertitsiniarsarinerani nummer 5 Mina Mathiasenip ajortarneqarsimammat frikast Nagdlunguamut. Nagdlunguaq. Nagdlunguaq isertitsillugu. Nummer 13, Louise Berthelsen. Isertitsivoq sinaaninngaanniit. Louise aamma ilaa siornatigut SAK-mi assammik arsaqataasarnikuuvoq. Suu. Sinaatungaani taakani isuani aamma isertitseriallaqqittukasiuvoq. Norsaq HC. Henriette Møller Hansen isertitseriaraluarpoq, målillu niorpit. Taamaammallu Nagdlunguaq siumut tunniussariaraluarpoq arsaq qutsinaarlugu. Animmat Norsaq HC arsaq tigoqqippaat. Ullumikkut unamminerit arfinillit ingerlanneqassapput tamarmillu TV-kkut aallakaatinneqassapput. Uku naammasseriarpata angutini Norsaq HC aamma SAK isiginnaartikkumaarput. Aamma oqaatigisinnaavara unamminerit sisamat siulliit KNR 1-ikkut aallakaatinneqassapput, kingulliillu marluk KNR 2-kkut aallakaatinneqassallutik. Taanna Norsaq HC-mi arlaat annersimagami imaaqutaq unitsinneqarallarpoq. Immaqa tutinerlussimassaaq, singernermi ippiusuppasippoq Kuluk Petersen. Suu, stregimi. Pakaternermini immaqa akikinnerluinnarsimassaaq. Soorluuna eqqaamanerlunngikkukku Nagdlunguamiinnguatsiarpoq arsaqataasarnikuuvoq Kuluk Petersen. Arsaq qutsinaarlugu anisinneqarmat Nagdlunguup tigoqqippaa arsaq. Peter Ingemann. Anja Christiansen. Mini Mathiassenilu silataani tunioraarput. Aha. Ai. Ungasiakkaaminngaanniit misilikkami Camilla Fleischer, Norsaq HC nummer 9, iluatsippaa. Taamaasilluni målini kingusinaarlugu ataasiinnanngorluni. Taamaalillutik Norsaq HC pingasoraarput. Nagdlunguaq suli sisamaaqqalluni siuaqqasut. Nagdlunguami nummer 5, Mine Mathiesen, allorpallarmat Norsaq HC arsaq tigoqqippaa. Arsaq. Sinaatigut arsaq arlallit anisittaqattaarpaat allaqqammat. Suu. Norsaq HC-mi assersuisui sanimut ingerlarpianngillat. Fintillarputtunik saassusseqartillugu atorluarneqarsinnaakkuttoraluarpoq saneqqusseriaqattaarnissaq. Imaluunniit Nagdlunguarmi arsarneq sukkatsisilaarlugu pressertuuguni qularnanngitsumik arlaatigut ammaassinermut kinguneqarsinnaassagaluarpoq. Suu, aamma massakkut Norsaq HC-meersoq ilaat anisitaavoq, taamaalillutik Nagdlunguarmiut takussavagut atorluarsinnaassanerat inissaqarnerunertik. Sinaaniit Louise Berthelsen, Mine Mathiesen, Gerda Ingemann. Naqannginnami. Ungasianiit iserteriinnarpaa isertillugulumi. Aamma Nagdlunguaq tallimaarpoq. Tassani immaqa Norsaq HC forsvarimi immaqa Gerda nalunnginnerusuunikku aqersimarfiginerussagaluarpaat, qanoq iluanarsinnaatiginersoq. Gerda unitsissagaanni, unitsinniassagaanni piareersimaffigiinnaavittariaqarami. Keertaaqqap. Aammalu Keertaaraq iliminut takunnillaqqittorujussuusarpoq. Qularnanngitsumik holdeqatikuuisi SAK-kormiut immaqa aamma maqaasilaassajunnaarsivaat. Ja. Norsaq HC suli ataatsimik amigaataqarput. Aanalu ataatsimik kinnoraluartik isertippaat. Nummer 9, Camilla Fleischer, isertitsivoq. Norsaq HC sisamaraartillugu. Aatsaaginnaq takuarput Keertaaraq qanoq aamma temposkift pikkoriffigineraa. Arriitsuaqqamik periaaseqariarluni sukkatseriataarsinnaasarami taamaalilluni assersuisut pakasariataarsinnaasarluni taamani. Ai. Målmandiulluni uminarunartorujussuarmik isertippaa eqqissiivilluni. Tassa takitiinnarpaa qanoq pikkorissigineq. Suu, aajuna arsaq. Målmandip tunniuteriarnerani siumut imaattorneqarneq oqareerput. Tassa ingerlaannaq aamma Keertaaqqap atuarpaa akeqqani suniarnersoq sassarfigipallullugu taamatut ajornanngitsumik asserpaa. Norsaq HC tunniupput. Stregimut tunniuteriaraluarpaat iluatsinnagulu. Allanngoraq ingerlaannaq siumut. Kontramik saassusseriaraluarpoq iluatsinngitsoortumilli. Tassani immaqa Norsaq HC-kkut taama Nagdlunguarmiut tulangatigitillugit stregi paaralugu immaqa avataaniit måleriaannarunik pissarsissutiginerusaraluarpaat. Tassa misiliisaqattaarsinnaapput taava akeqqamik assersuisui sassartinniarsarilik taava sassarpata aatsaat stregertik taamatut atorluarniarsarilerlugu. Assersuisut taama tulaqqatigitillugit titarnermiit tuniuminaattarami. Tusaasimavaatit Finni. Aamma Norsaq HC-mi nummer 17, Rosa Christiansen. Silataaniit måleriarpoq, inissillualaavillugulu. Norsaq tallimaatillugu, Nagdlunguaq suli arfinileeqqalluni minutsit qulit. Unamminermi immikkoortisiullu ingerlanneqareersoq. Nagdlunguup målianiit Mia Pilemann aamma ukiorparujorujussuuvoq tassa Nagdlunguami arsaqataasarnikuuvoq. Taava isertitseriartoq arsaq utersaarnerani Nagdlunguami titarnerup killinganiittup Pilunnguaq G. Thorleifsenip arsaq tigullugu. Taamaallaat målmandi qulaatilaaramiuk. Mia Pilemann ukiup ilaani arsarluartartorujussuuvoq, massakkut aallartinnerlunnerpoq, arsaq tiginngitsooqattaarpai Nagdlunguup målianiit, fire signalersullu tassa inuusuttuaqqanik peqataasalernikuuvoq. Ukiorpaalukasiupput. Nagdlunguaq 7-5-imik siuaqqavoq. Saassussillutittu. Arsarneq sukkavallaanngilaq ippassaq GSS-ikkut isiginnaaratsigit. GSS-ikkormiut assut malunnarpoq ilaminni sukkanerungaatsiarlutik arsariaaseqartut. Suu, imminut taakku sungiulluarnikuuvoq qiimmit. Pissanganassaaq SAK-kormiut Nuullu unammilerani ullumi kikkut ajugaassanersut. Tassani ilimanarsinnaagami unamminermi tassani sapaatip ajugaaniutivinnissamut periarfissaqarnerpaalissasoq. Arlaat uku massakkut unammissut tupaallatsitseriataanngippata Nuummut SAK-kormiunullu ajugaallutik. Taava Ingemann isertitseqqippoq. Nagdlunguaq arfineq-pingasoqartillugu. Tassani aamma immaqa Norsaq HC Siuarfiginerulaarlugu. Gertaaq. Suu. Eqqarsimaarfiginerusariaqarpaat. 3 meter tikinngikkaat unitsissinnaaginik unitsittarinik imminut akilersinnaanerujussuussaaq. Kisianni aamma Norsaq HC-kkormiut soorlu takusinnaasatsit inuusuttuaraarpasipput, taamaattumillu immaqa misilittagaat killeqarlutik. Siornatigullu aamma inersimasunut arnanut GM-eqataaneranik kukkunngikkumik peqataanikuugunanngillat. Taava Gertaaq una aamma misilittagartuujugami, misilittaakitsunik akeqarluni misilittagaqarluarnini atorluaqattaarpaa. Assut malunnarpoq minutsit siulliit 13-it Norsap arsaq arlallit sinaatigut anisittooqattaarpaat. Akunngitsooqattaakkat. Imaassinnaavoq aamma pissangasimassasut. Unammineq periarfissaqarfiginiarunarukku kilisittariaqassavaat unamminerusinnaanera taakku. Gertaarallu eqeersimaarfiginerullugu. Louise Berthelsen pulaniarsarisoq. Angasiatigut Norsaq HC-miut nummer 7 Christine Brandtip. Assersuarmiut minutsini marlunni anisitaavoq. Louisep aamma tassani misilittagaqarluarnini takutippaa tacklertilerami piniinnarluni ingerlaniarsarigamik 2 minutsimik. Naleqarpoq. Naleqarpoq. Akeqqanut anisitaammat. Siullermik atorluartorujussuuaat. Nallinnguup overtalermatsi aammalu massakkut. Atorluaqqillugu nummer 8, Emilie Sponhede. Isertitsivoq, Nallunnguaq siuartillugu 9-5. Taamaalillutillu aamma minutsit marlunngaajaat suli Norsaq HC ataatsimik ikinnerussapput. Norsarmiut ningiortaat Mona Lisa Rafaelsen iserpoq. Nallunnguarmiuni Gertaaq Ingemannip siupallaarlugu siumut saassussipallarpoq. Nallunnguaq quleraartillugu minutsit 15 ingerlareersut. 10-5 Nallunnguamut. Gertaaq assorujussuaq isaatitsilluarpoq. Nallunnguaq quleraarnerani måli arfinillit Gertaaqqaminngaanneerput. Ai. Nummer 17, Rose Christiansen, isertitseraluarpoq, målmandillu. Mia Pihlmannip atorlugu. Aamma ingerlaannaq siumut Nallunnguaq saassusseriasaarpoq. Louise Berthelsenilu isertitsivoq. Nallunnguaq aamma arsartunut taarsiipput. Nivi Olsen. Nivi Olsen. Takanna normunimik normulik isersimavoq. Nivi aamma inuusuttuarannguuvoq. Rose Christiansen. Tarnerup maannik inisilluni isertitsivoq. Nivi uterfigeqqilaariarlugu Nallunnguarmi U16-imi Sisimiuni peqataavoq ilaa, U16-iniugunarpoq aamma. Årets holdini toqqakkanut akuuvoq, årets spilleriusoraara aamma. Kisianni seeqquni annersinnikuusimagami pissanganalaarpoq aakani seeqqoqussuaqarluni arsaqataavoq. Takussuarput unammersuarnermi seeqquaq qanoq atatigisinnaassanersoq. Imaluunniit unammersuarneq naallugu arsaqataasarsinnaanersoq. Norsaq HC-p titarnerup killianut tunniuteriaraat assersorneqarneq 3 meter. Taakkua iluatsilluaqattaarpaat minutsini siullermi. Norsaq HC-p titarnerup killianut. Taaqqallu suli. Norsaq HC piareeqqummata. Atorluarlugu Nivi Olsen. Sinaani Frederik tunivaa. Tassani aamma Norsaq HC isertitsereerlutik uternerminni malunnarpoq piareeqqanerulaartariaqartut. Utereeraluarpummi kisianni. Aa. Piareersimannginnami. Tassa aamma unamminermi taanna pingaaruteqarluartarami ippassarlu aamma angitinik Qaanaarmiunit. HC. Pingasoraartillugu. Norsaq HC arfineq-pingasoraartillugu. Mona Lisa Rafaelsen. Nummer 2, Mona Lisa Rafaelsen, isertitaasiuk. 12-8, minutsit 18. Immaqa Mona Lisa T-41 nalaani arsartarsimanissaa ilimanarpoq. Atia tusarnikuuara qangalaaq. Uku ilimini naleqqiullugu inersimanerarpasippoq. Nagdlunguaq. Anja Christiansen. Isertitsivoq. Nagdlunguaq 13-eraartillugu. Kast. Norsaq HC-mut. Nagdlunguarlu sukkasuumik saassussipput. Nummer 2. Mona Lyberth Rosing. Isertitsivoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq 14-eraarput. Mona Lyberth Rosing, isertitaasiuk. Nagdlunguarmiut soorlu siornarniit sukkanerulaartumik arsarpasipput. Malunnarpoq minutsit kingulliit kontrami isertitseqattaarput Nagdlunguarmiut. Aamma team timeout. Norsaq HC-p iluaqutigilaassagaluarpaa. Arsat annaasaqattaattut. Timeoutinngillat suli ilaa. Ja. Minut 20 ingerlareerput. Unamminermi ataatsimi pingasoriaq ilaa periarfissaqartarpoq. Ja, immikkoortuarput arlaannik marluusinnaapput. Marluusinnaapput. Sinaaninngaanniillu. Norsaq HC. Ane Geisler Huk isertitsisoralugu. Quliiluarput. Nagdlunguaq siuaqqasoq. Suli 15-eqarluni. Siuarsimanerput naammagilersimagunarmik Nagdlunguarmiut kiortaa anisakkallarpaat. Tarneq tummarneqarsimammat. Nummer 8 Emilia Kulunnguaq tunilluaavikkaluarpaa. Stregimini. Titarnermiilluni una kisianni aamma inissilluaqqanissaq pingaaruteqarpoq piareersimalluni. Finni illit titarnermiittarnikuuat tamanna nalissanngeqaat. Isikkavit inissisimanerat aamma pingaaruteqartorujussuussaaq. Suu, aamma tassani arsaqatit qanoq silataaniit arsariaaseqarnerat apeqqutaasartorujussuuvoq qanorlu imminut ilikkarluarsimatigineq. Soorunalimi aamma silataaniittut. Silataaniit målereqattaalerpata aatsaat siuarfigisaqattaalerunaka iluamik titarnerup killingani inissaqalertussaalluni. Nuup Egede. Allorpallaarsimammat. Nagdlunguup arsaq tigooqqippaa. Arnannguaq siornatigut GSS-imi NÛK-milu aamma arsaqataasarnikuuvoq. Suu, aamma siorna Nagdlunguami eqqaamaniarpara arsaqataasaq. Siorna aamma Nagdlunguami ilaavoq. Aasianniikkaluarluni. Arnannguaq anginngikkaluarluni, Norsaq HC-miut aqutsilluartarput aamma. Taanna meeraalluni immaqa assammik arsartarnikuusimanera malinnaataalluarami. Nagdlunguamiit Pilunnguaq Grundel Thorleifsen. Minutsini marlunni anisitaagallarpoq. Nagdlunguami minutsini marlunni anisinneqarallarpoq nummer 10, Pilunnguaq E. Thorleifsen. Mona Lise paariniarlugu oqimaassaqigami, atorluarpaa. Aap, attorneqarluinnarmi. Nagdlunguarmi utaqqilluinnarami attunngivikkamik aajuna aatsaat immaqa ilimagisimanngilaa piareersimaffiginnginnamikkit taanna atorluarlugu isertitsivoq. Ataatsimik akunnerugaluartut Nagdlunguaq Mie Olsen. Ila taanna saarni isertippaa. Mimi angeqigami Narsarmiunut tassami naleqqiullugu. Pisserujussuanngikkaluarluni akeqqamik assersuisui. Aap. Qaangeriarlugit inissilluarpaa. Unilu. Norsaq HC-p kertaa iseqqissimasoq. Immikkut paaralugu siuarfigivaat. Oj. Louise Berthelsen, isertitseraluarluni målmandisua. Oqaaseqarsaarluni. Mona Lise Rafaelsen. Nunu Lyberth Rosingip arsaq tigoriarlugu isertippaa. Louise. Saani isertitsiillu. Louise taamatut sassasilluni ornittarniaraanni pingaaruteqarpoq tassami unitsinnissaa, qulakkeernissaa. Aallariataallaqqikkamik Louise Berthelsen. Norsaq HC-mi Anne Geisler Huk. Maani isertitseqqippoq. Norsaq HC aqqanilaartillugu. Aajukulu Nagdlunguarmiut sungiusaasuat Lars Møller team timeoutimik qinnuteqarpoq. Immaqa oqallisigissagunarsimaat Keertaaq taamatut immikkut paarineqalernerani arsariaasissaq qanoq ingerlatissanerlugu. Suu, forsvari ingammik immaqa attornerulaartariaqassallugit. Unitsinniarnerani ajornanngippallaalaartumik. Immaqa målinik isertitsisaqattaarneq unitsinniarlugu. Tassa massakkut time outernerani Nagdlunguarmiut 17-eraarput, Norsaq HC aqqanileraarlutik. TV-kkut ersinnginnamik isertitat. Norsaq HC-mi aamma immaqa eqqartorsimassavaat Keertaaqqap paarinerunissaa aammalu sanimut immaqa imminnut ukioqatigiinnerullutik. Unitseriarnissaa Nagdlunguarmiut, aamma Nagdlunguarmiut arlalinnik akigitsunik attorneqarpallaaratik. Isertitseqattaarnikuugamik minutsit 24 siulliit. Ajornanngingaatsiartinik. Aajuna Nagdlunguarmiut tamakkeqqipput kisiannili Norsaq HC-p Keertaaq suli siuarluarfigeqqaannarpaat. Ajornanngivissumik attorneqarani aamma Louise periarfissanik pissarsigaluarpoq. Målmandi eqquinnaavillugu. Norsaq HC isertitseraluarput, Nagdlunguulli målimiittuata atorluavillugu. Suumik Nagdlunguaq saassussilluni. Nummer 13, Louise Berthelsen, isertitseqqippoq. Tallimassaa. Assut. Taakani. Uuma oqarsinnaavunga piumasaminik pinnguarujoorpoq attorneqassanani. Nuannisarujoorpoq. Suu. Ja. Aamma mumikkunik Norsaq HC-mi eqqartortariaqassavaat allaatigut taakani sakkortunerusumik forsvarimi. Paarinerullugu imaluunniit arsaq tigitinnaveersaarsinnaavaa aamma sassarfigisarlugu. Saarnerup killianut Norsaq HC-p tunniuteriaraluarpaat. Nagdlunguarlu ingerlaannaq siumut saassussilluni. Isertitseqqippoq. Nunu Lyberth Rosing isertitseqqilluni Nagdlunguup isertitaasa 19-issaat. Nagdlunguup alutorivara kontraqattaartoq. Tassa ukua stregimut tunniuteriaqattaaraluaramik Nagdlunguaq tassami. Tulaqqanermik, tulaqqatigisoq ilaa. Taava soorunami iluatsikkiminaapput taama. Sinaaniit isertitseriaraluarput. Arsaq HC, Nagdlunguulli arsaq. Imaanut akornanni kingorna tigupallaarlugu. Piartaaq. Ai. Imaanut isertitseriaraluarpoq. Siumulli. Arsaq HC. Saassusseriaraluarpoq iluatsinngisaminnik. Nagdlunguarlu. Arsaq tigoqqaarlugu. Tunioratilerpaat. Tassa 19-11. Ungasinnissamut piffissivisiunnaartoq aamma arsaq annaaraluarlugu. Pilunnguaq Lund Nikolajsenip tigullugu målmandi sassartertoq qulaatilaannguarlugu aamma iserteqqippaa. Taamatut ingerlaannassaa immaqa anden halvleg aamma naatsorsuutigisinnaassavarput. Imaluunniit Norsaq HC-kkut immaqa arlaatigut. Eqqartugassaqalaassappat. Ungasinnermi ingammik forsvariminni arlalitsigut iluatsisassat. Taavalu saassussinerminni immaqa taama titarnerup killinganut tunniuteriakkatik iluatsinngitsoortut amerlavallaartut aamma taakku eqqartortariaqassavaat. Suu. Norsaq HC-rmi sanngeeqatigerpasikkamikkit silataaninngaanniit måleriallaqqittoqarpasinnginnami. Imatut oqaatigilluinnarlugu kanuusinnaasuni imannak. Silataaniit Mona Lisa Rafaelsen isertitseriaraluarpoq målmandillu eqquinnarlugu. Taamaalilluni Nagdlunguup arsaq tigoqqippaat. Titarnerup killinganut pulatortoq Emilie Grønhede. Ajornanngitsunnguamik tassa taamatut imminnut imaattoq uteqattaarutilaaramik arsaq Norsaq HC assersuisui isiginnaaginnartooramik. Una ilummut arpatsi unitsinnagu, Emilia. Taamaalilluni målinik qulinik Nagdlunguaq siuaqqalerpoq. Immikkoortumi siullermi minut ataaseq sekundit 20 amigaataasut. Tiortaara. Isertitsisoq ingerlaannaq Norsaq HC aamma siumut saassussipallallutik. Camilla Fleischer isertitsivoq. 22-12. Sianik. Nagdlunguaq isertitseriaraluarput. Norsaq HC-llu. Soo, alluarpallaaq. Tutsilaarsimasuuguni imminut periarfissilluni. Sekundit 30 amigaataapput. 20. Norsaq HC periarfissaqarpoq isertitseriarnissaminnik. Immikkoortoq siulleq naatinnagu. Camilla Fleischer titarnerup killinganut tunniuteriaraluarpaa. Iluatsinngilaq, Nagdlunguaq siumut. Iluatsinngilaq, 22-12, mumipput. Nagdlunguaq siuaqqalluni. Norsaq HC-mut immikkoortup aappaa aallartippat aallakaatitsileqqissaagut.